Maiga yomusacha Denis Mokaya no mungino ya polini ko ibure duka yaboni gobono besokire na kure getinde anye binte byombiri gochia kwiranirwa ni gobarachi kwimukie Getembe getinde kieli chiko orengana ni amate yige gotuka sekinyoro gya Kenyambi ime ye sublocation ya Bunde ward ya Bugichore bunge ya West Mugirange county ya Nyamira igo ya naboye barasa ya bekirwe asenke yiga heliko ikiribikoro byoboibe asekinyore kyo Samali tangore ku Denis Mokaya aigo tulebo Gichora ward undo sublocation Kenyambi ababimba te Friday wacha na watu bagaita kururongo bakabuna bakarukiye bati bakanyora magogo naro mbasweti bagaita bakarwani murango kabasinya bakaigore dirisa Samali tampolin bona ase dirisa no bangusirete chianga chiare ngororo nechi bagin chire chiare ngororo chianga chia bana both boys na baiseke bona onje nande kurumage gagaiga mbabete bagutoibere biba ebinto byarabere bigo sali wedukeye lakini bona ntwanya goteki atwa bona yaikire narorenga tinkole meria sengencho ase bangira niri maega na kongu kyara na kongori ebinto kwabeka kwaroseria abantu bande kiraba koleta bacho baiba and studio koleta bacho baibe bona nabo kobo na indega nango bate edit keli weka Jumapili monyana no ara arole bintu byana bali baibete wikirabu kene ngiye turagambe Jumapili nalio mwali anya bintu imbira ikababirani kende yonse nabo kirabe ikina kientega nango bate tingara kolemerali na aligi na baletira bacha koyo kakio ndo ntegererete eriogieri koru Kenyambi village mwana ondekero kendo temete gutara gochaga iga gocha gonsaririe bintu kero kende kora obwae kubirania ayerika rirube gosaga sakarorete no mwana gesieri ari sachinde chios ombekera ororo egere bwesi yokie nyuma totara ira tweyere nkamu njerie tangoro guchochi moraganya njoka buna togo kwana tole Kenyambi village bundo sublocation unda na sengo gamba it's very unfortunate naenda isente ne ngo itotole bona kendo na kwana cheche ya beira naenda tali mnando tali kwa take action iga karora roro omonto buno mugambi ayo lata igo support buna una moibi tobwa ndikana kumubwati kurwechera accept it tobasaka gacha omonto leise no mugambi ayo lata ko support ngaki mwana one naibete mugambi ayo gani mubekere bond nandi mwabareti hapa si ndio for example ende baba ibeye babwatiru bajire Nyamira ne mwabareti babaletire back to the community. What do you expect to happen? Mbaiga kama ndende ngere kuchafre yondieki nje motorete bekenyoreke njoga sama kwa naga teba gakyo so gwanja ekinyoreko bwe bwabujire mono abana mbale osangi bosena abana babakaba bansire ko tigabo sene kisukuru bansire ko bintu byabantu barosiri nje nale gosabanye ndi bali gwanja ebinde babirani n'abanyana bareriraga wono ringana togo tumamuna kurwa abantu bekinyuru gya Kenyambi obokongu obo bwagenderere kororekana mono egekogera obuibi ojakero obwengoko obwebibuyu obwo gotagora chinyomba amatoke mugondo ebintu ebi byaetereiri